Koia te pou kuia o ngā kōhanga reo o te tonga o Tāmaki, ā, e 90 ōna tau. Mai rānō i te whānautanga mai o te kōhanga reo i te ngahuru tau 80, kua noho a Nanny Noni hei pokohiwi kaha mō te kaupapa. Heoi, hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean, e kī ana te kuia nei, me kaha kē ake te mahi a ngā kōhanga reo, kia pai ake ai tā rātou whakatutuki i ngā hiahia o ngā whānau, kei te auahi nui o te motu e noho ana. E whakanui ana i tōna huringa tau ki tōna kāinga rua. Ka mea mai tētahi o Kuiramutu, Oh, Auntie's 90! Tūmeke katoa hau, ki ahau kei te karano kia tae ki tērā, ki tērā wā. Ahakoa kua whakanuia kētia a Nanny Noni e tōna whānau ake i te ekenga ōna ki te pakeketanga 90. Nō te rā nei whakanuia anōtia aia e tōna hapori o Papakura, waihoki e āna apataki o te kōhanga reo o Kiwitoa. Kei te ora tonu au ki te mahi nā mahi o waho. He ringa raupa kē ahau. Haere ki waho ki te mahi nā mahi o waho. Koira, nā toku oranga tonu pea. Ahakoa i tēnei rā, kei te mea tonu, ko tae kē au ki te ao kōhatu. Nā Noni te kōhanga reo o Kiwitoa i hahu ake 31 tau ki muri. Me te anipā nui ōna i te nui o te hekenga o ngā nama ki ngā kōhanga reo o Tāmaki Makaurau. Te take pēnei ai ināianei, nā te tū mai o nā kura tāhuhu o te mātauranga, kei te karapoti i konei. E hia kē nā mea kei konei, i Papakura nei, toko Rima nā kohanga kei konei, kei Papakura nei, ana, ko Tūmai Wera, ko haria nā tamariki, ko Tike waka, ko haria nā tamariki, whakahoki mai nā tamariki, karekau a mātou waka hei pērā, nē, he kore rahi nō te pūtea, engari rātou kei te whiwhi pūtea. 2012 te tau i kōkiritia ai e te kuia nei te kerēme ki te Taraipiunara o Waitani, Kia taurite ai ngā tahua pūtea kōhanga reo i tēnā o te whare kōhungahunga. Īnamata nei, he aha te aha? Ka rongo mātou ki a Rongono, kei te pātai mātou, kei te pēhea, kei te pēhea? Nā te raruraru mai o te Poari Matua hoki tētahi raru i tō haere, ana kei te tō haere tonu. Tuia ki tēnā, e whā hoki ngā whakareana o tana whānau ake kua ū ki te kōhanga o Kiwitoa. Ko āna tuatahi me ana tuarua āna kaimahi. Pai rawa atu ki te whai atu ki ngā tapuwae o tō māua kuia i roto i te te ao Māori, i raro i ngā tikanga Māori, ko tēnā tōna tino tūmanako. Kua eke te mōrehu kuia nei ki tōna ahunga ruatanga, ā, kei te whanawhana tonu i te kōhanga reo. Ko te pātai nui he aha ōna wawata mō te kōhanga reo, haere ake nei. Kia mau tonu ai te reo, kia tū tonu ai tēnei, nā kōhanga reo katoa puta noa i te motu. Koirā taku wawata. Eke ana te kōrero tamaiti akona i te kōhanga reo tū ana ki te ao, tau ana. Te Okiwa McLean, Te Karere.